嗯。然后2个礼拜。后来我姐姐有帮我弄。帮我擦。擦地板。擦地板啊。要吃稀饭。还有一点。 Thank you, bye bye. Thank you. Thank you, bye bye. Bye bye. 多謝晒，拜拜。Thank you, bye bye. Thank you, bye bye. 我以為坐低先咯。 Transfer to Tokyo Narita. Ke sana kayaknya. Tokyo Narita. Lorong Cathay CCV. Halo, Mbak siapa? Anissa. Mbak Anissa Pingtung ya? Ya. Halo. Pingtung ke Taipei jauh ya, Mbak ya? Jauh Jauh. banget. Banget. Aku CX 402 ya. Mana tadi ya? Taipei gate 48. Kita itu nggak usah bingung ya, pokoknya lihat ini ya. Kita dan di gate mana, kita cari gate kita. Nggak usah bingung. Gate 48. Oke, kita cari 402. Di sini nggak ada ya. Kalau di sini nggak ada, cari yang di lain. Seperti ini, kita cari yang di sebelah sana. 48. Kita tinggal di sini ya, aman nggak? Kita nyari minyak nyonya. Di sini ya. Jauh banget. Capek banget ya. Kita sampai lagi, hilang nggak? Ya Allah. Ya Allah. Street, yes, correct. Straight. 谢谢。各位旅客，本航空在以下来提供请留在座位上，不要靠近安全带。本航班乘客。不好意思，我在这里啊，谢谢。不好意思。 We recommend keeping your seatbelt fastened even if the sign is off, in case of unexpected turbulence. 即使这是他性命，我们仍建议您继续扣好安。自动落下。 Hold the mask down firmly, place it over your nose and mouth, adjust to fit, and breathe normally. Oxygen will flow without the bag inflating. 请用力拉下面罩，盖在口鼻上，调节面罩至合适的位置，然后进行正常呼吸。氧气袋无需充气，也能提供氧气。请将椅背调直，并扣好安全带。 Finally, and just as importantly, 最后，祝您旅途愉快。 enjoy the journey. Bye bye. 很多去世界各国的飞机都会去那里转。是啊，这个甲戏的听伊。这个一定是真的啦，这个真的是。看几个问。